بسم الله الرحمن الرحيم. Bi navê Xwedayê dilovanê dilovîn. قل أعوذ برب الناس. Bêje ez bi Perwerdegarê mirovan xwe diparêzim. ملك الناس. Padîşah û serwerê mirovan. إله الناس. Xwedayê mirovan. من شر الوسواس الخناس. Ji xerabiya taswasa şeytanê revoke. الذي يوسوس في صدور الناس. Ew şeytanê ku taswasê dike dilê mirovan. من الجنة والناس. Ji şeytanên cinî û şeytanên însî.